Fokk allt þetta poetry. Koma nóari. Slæði með 1000 dollarum að það stoppum bara að koma snálætt í sem við raunverulega að segja. Sumu daga vil ég bara kókaði, kellingar, nóaði, taka lífið, sóaði. Ég ekki shit, get ekki neitt. Takk til takk og trottu því. Einandi árum í sjálfsvorkun, brennandi draum á bálförum. Við erum þetta að fokta upp í eftirpartíum, við færa stundum og fljótt í samförum. Ég verði að það síðasta orðið eftir Facebook kommentum því annars verður ekki skrýnsenda mér einsönnum. Ég reyni við rafarna stelpu og fröldana meinsendum með bí ekkert einu með tveimur, þremur eftir endalausum heimsendum. Nýti lausa enda á mína sjöminnaskó í þingvottunum, ólhér manni, nallaæfi. Skúfur skálda stafna stjörnum, það sé ekki með en ég æli. Svæni út með núna sóti og depurð árana. Dæin inn með esku þegar hún veistu hvað veit hvernig tók stelpuna. Íktar hugmyndur heiminn, heimskulega rangkvömyndur sjálfum mig. Lera ekki dóp og sölustress, það mín fokk neistusaga, eigðu þig. Betta til svarta og hunda á bremsunni, keður ekki til síka og nefanum, keppin, kelli með kellingar á kattinum, skrúpandi sjámi í styrti klefanum, ha! Vakandur allt sjálfló. Samt leikum við drukknum. Allir með útvúr tjónaða taugunda spýt og kók og e og m, samakaf sem ekki við drukkum. Ég svaf í alltaf mörgum þurrkundum og nátt uglum. Nú vorum bara börn. Guð minn góður hvað við mistum. Kistum neyslufélag og kattinni þeytum út á vinnarlistum. Skiptir nefnilega máli hvað við kursum, byrjum ábyrgð okkar gerðum. Því að sakleysingum vorum er ekki sindarandi sem við verðum. Nú veit ég ekki með ykkur en ég vil gera betur, því að þeim sum lifa af, eða þeim sumur verða betur. Þetta vissir langt fótt og fyrir síversnandi, þarf það að lóra okkur allt sárt sjætnar og batnar. Svo hætti að svíkja saman þig og startið við þeim.